Phasalo 11 Mandai Mondolni twitulmung bai khlaijakha himbotok. Manjakha BJP Mondol achukphang Abhijit Debbarma tei Tori Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. A salni himbotok Syndicate ni simi chengwi Mandai sakham nok bwskango mwthakjakha. A salo laithangnai salni saltam swkang Congress bodolrok hakotorni President Droupadi Murmu no lachimung rwmani tei 2025-26 bisini budget no rwgwi bo dalbidal koklam sawi khna rwkha BJP Mondol achukphang Abhijit Debbarma. Chwng tini Bharatiya Janata Party 11 Mandai Mondol ni wngwi, sudu chwng 11 Mandai Mondol BJP ya, sara Tripura ni joto BJP ni je 60ta Bidhan Sabha no tini desh ni jini je budget pesh khaimani, chini desh ni je rang montri Nirmala Sitharaman ji ni bini rang ni je budget pesh khaimani, tei desh ni pradhan montri chini adoroniyo Narendra Modi ji no je budget pesh khaimani belai jonomukhi budget, bishesh khaiwi kwrwi rokni bagwi je budget khaima bagwi abono hambai janogwi chwng tini Mandai Mondol ni wngwi chwng bono hambai rally jano laikha. Tai bini bisingo tongo, bishesh khai tei kaisa tongo ah jagao je thanai koyek din swkang chini desh ni je mohamanyo rashtrapati, chini jonojati ongsoni borok, chini ST ni borok, chini Droupadi Murmu ji no Congress rok jebhabe opoman khaikha, je kwrwi borok, kwrwi lady, jonojati ongsoni ukulukni borok tini obo hai khe chai tongo je opoman khaimani bagwi, omono dikkar janogwi chwng tini Congress rokno dikkar janogwi, Congress ni bodol ni je bongni leader rokno Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Rahul Gandhi bongno dikkar janogwi, Congress no dikkar janogwi bo o misil tini khlaijakha. Tamo hwnmale chwng nukha na je chini o desh o Congress onek bosor je rastro sason khai phaimani, je sason khai phaimani bishesh khaiwi chini jonojati ongso jara SC, ST, OBC hwnwi tongmani je borok tongnai rokno belai nofrot khai tongo, sob somoi bongno tolai khiklai tongo, bahai khe kwrwino kwrwi khai man, jat chikono bahai khe jat chikon khlai tonman, obo hai khe je Congress rok je rajniti khai tongmani abono proman je tini desh ni chini mohamanyo rashtrapati no je opoman khaimani, je khoroksa jonojati ni wngwi, jonojati chini ST wngwi je bono opoman khlaimani, abo belai selengma sincha. Abo baini bongno chwng dikkar janogo je obo hai wng tongkha khe borok je sao je Songbidan khatre mein hai hwnwi samani. Doctor B R Ambedkar bo Songbidan swinai, bono laga se borok dam rwya Congress rok. Doctor B R Ambedkar no sonman rwnani borok rwngya kho. Chini desh ni je oro je Songbidan je procholon khainai, je Songbidan no swi kwlangnai, bini o kok bai se tini choli tongo chini o desh India, Bharat borsho choli tongo. Bono laga se borok sonman rwya. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang.